Ceachta seachtdeag, an seachtú ceachtdeag, eiste. Céir táir siúlan is agad a bhuiris? Tá mi scríomh eiste don leabhrán atá olbhú ag gomon staire agus seandálaíochta. Agus cén tólas atá agadsa ar a sais sin? Tá ormsa cuirsí sa dhéanamh ar na cuairteanna filíochta agus ar a néfachta bhí acha. Tá daoine eile chun tuairiscí a thuairt ar a gceol agus ar a gathbhaimsire. Cé eile scríochaí eistí daoibh? Tá an caithearlach le dolisteach sa scail i nniuh. Féchaint a dhéanacht duine de na bráthir Críostaí eiste ar na cluichí, agus chomhlama i nniuh freisin go bhfuil an teaspag protestónach chun ceann eile scríomh. Tá sé sin in nódar ar ailtíireacht na gasláán agus na manistracha. Ba chóir go meach an leabhrán go maith, agus trua gur seanstair ar fád a bheith ann. Ó ní ha. Tá beart agan písaí bheith ann faoi scríneoirí na linne seo, faoi bhhairtí nó cain, go ndéanadí a trocadir agus a leithidí eile. A meid chuir síos ann faoi... Is omarad a bheith ann. Seo, tar a le, go bheice tú an písa tá déanta gom féin.